21 қараша күні хабарсыз кеткен кәмелетке толмаған қыздың дерегі бойынша Ақтөбе қаласы полиция бөлімінің жедел басқару орталығына қала тұрғынан хабарласты қала тұрғыны. Оның айтуынша 22 қараша күні таңғы сағат 7-де 11 шағын аудан номер 112 үйдің ауласынан екі жас адамның мейіті табылған туралы. Тексеру кезінде жоғалған 17 жастағы қыз және оның 18 жастағы дос екендігі анықталды. Атап айтқанда қыз бен жігіт 25 қабат үйден орналасқан кіреберістің балконынан секіріп кеткендігі анықталды.